Hello, mienh muoz-doic aac, yie se Yauh Sen yiem naaiv daaih baengc laangz oc. Yiem naaiv Lai Châu Xanh naaiv. Ih hnoi yie daaih gaeqv ndie oc, yie daaih caux yie nyei youz daaih ndau naaiv Giemh, daaih ndau gaeqv ndie, gaeqv dongh deix mbuo heuc zoux la'kuotv gaeqv ndie fai se heuc zoux gorqv-porqv ndie, fai mienh muoz heuc zoux yangh niu gong, yangh niu gong dongh diuh naaiv. Yie mbuo biauv zinh dorng zinx zeiv ndie, zouv zeiv ndie bun mbuo mienh muoz-doic zouv zeiv ga'sie mbuoqc mun gorqv-porqv mun ndie nyei oc. Se dongh naaiv aanx naaiv yie aengx daaih gaeqv deix. Ih ndorm wuov aanx yie mingh gaeqv wuov diuh cuqv fim, cuqv fim ziqv wuov yie ziux bun mbuo mangc wuov. Wuov biauv yie zinh dorng zinx zeiv i buo diuh ndie nyei. Naaiv da'nyeic aanx se yie daaih gaeqv dongh diuh heuc zoux yangh niu gong naaiv. Ndau daaih taux ndau nor yie buatc maaih caanx diuh ndie nyei oc. Dongh diuh se da'yietv diuh, maaih diuh heuc zoux yangh niu, yangh niu ninh laengc mienh wuov diuh wuov ninh yaac yiem ndau. Dih faanh aqv. Dongh diuh yangh niu gong ziangh haaix ndau se dongh diuh yangh niu ninh yietc zungv ziangh nyei. Mbuo mingh nor mbuo gaeqv dongh diuh yangh niu gong mbuo oix zuqc aengx faix fim, mbuo aengx oix zuqc mangc zien zieqv zien mbuo cingx daaih hiuv duqv gaeqv. Naaiv ih hnoi norm clip naaiv yie maiv gorngv bieqc ndo dongh diuh yangh niu naaiv, yangh niu gong naaiv. Yie taux ndau gaeqv ndie taux ndau yie buatc i diuh ndie la'sic fih hnangv oc, maaih mienh muoz zieqv maiv duqv. Zoux zoux yie mingh hei, mingh hei wuov oc, Sunday yie mbuo naaiv se mingh kuaai hei wuov daaih bun wuov Janx-Miuh caux mbuo Iu-Mienh caux Janx-Beiv maaic huox. Ninh mbuo kuaai daaih yie buatc wuov ninh mbuo gaeqv dorngc ndie oc. Maaih deix mienh youc hnangv nor, Janx youc hnangv nor, Janx-Miuh youc hnangv nor, maaih deix maiv ninh mbuo mv mingh giemh, ninh mbuo maiv bieqc lamc, ninh mbuo la'guaih huon cong maaiz, ninh mbuo youc hiuv mv duqv lorqc, mv zeiz se huon cong maaiz. Ninh mbuo zieqv maiv duqv ndie daaih, buatc wuov Janx-Miuh ninh mbuo maaic haaix nyungc se ninh mbuo maaiz haaix nyungc daaih, ninh mbuo maaiz daaih aengx maaic oc. Hnangv nor deix nor yie buatc nyei hnoi zungv maaih i qiex nzunc yie mingh wuov yie buatc maaih deix maiv Janx-Miuh ninh mbuo gaeqv dorngc ndie. Gaeqv dorngc ndie nor se ndie ninh zoux ndie maiv henv aqv. Ih hnoi daaih taux nor dorngx yie buatc se i diuh zingx zingx, maaih yietc diuh zingx ndie, maaih yietc diuh jaav ndie. Nor yie wuov oix share daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv caux zengv yie mangc oc, caux zengv yie mangc, yie gorngv daaih bun meih mbuo zieqv duqv. Hoz daaih gorngv taux meih mbuo buatc maaih nyei nor se meih mbuo ganh ganh lorz daaih nongc. Ih hnoi naaiv se yie gorngv taux diuh heuc zoux nzauc gouv lamh, nzauc gouv lamh caux dongh diuh hei nqaai duan. I diuh naaiv zungv fih hnangv nyei, gorngv taux mbuo la'guaih huon cong gaeqv, mbuo weic nyaanh weic zinh mbuo la'guaih huon cong gaeqv nor zungv maiv maaih haaix dauh se ninh mbuo se zieqv duqv dongh diuh ndie. Naaiv ninh ndie hmien hnangv haaix nor ih hnoi naaiv bun meih mbuo mangc oc. Gorngv taux mangc liuz meih mbuo zieqv duqv dongh deix i diuh aqv nor meih mbuo aengx buatc yie ziux daaih nongc duqv zuqc nyei nor meih mbuo siev zengv tengx yie share duqv coffee oc. Mbuo share daaih mbuo bun mienh muoz hiuv duqv nor mbuo aengx zoux duqv yietc diuh kuv sic hnangv yie nor oc. Naaiv diuh se heuc zoux nzauc gouv lamh biaa kuaaiv normh. Bun meih mbuo zieqv oc. Nzauc gouv lamh maaih biaa kuaaiv normh se dongh diuh naaiv. Diuh se zingx ndie oc. Haaix dauh nziaamv hlaang, nziaamv gaam, nziaamv junc, nziaamv maaih hmei cholesterol hlaang wuov, se mbuo se duqv diuh. Mbuo se diuh se ninh se duqv da'yietv jiex aqv. Mbuo zoux zaah hopv, mbuo oix peux youc duqv, dongh wuov oix buov youc duqv nyei. Baac se hnangv lungh ndorm zanc, lungh aanx zanc mbuo hopv nor ninh yaauc deix. Haaix dauh bueix nqormh mv duqv lorz haaix se mbuo hopv deix i nzunc yietc hnoi aqv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo lungh muonz zanc bueix nqormh kuv. Aengx meih mbuo ndau wuov kuv bueix nqormh mv duqv nor lungh muonz zanc lungh hmuangx meih mbuo aengx hopv nor se ninh aengx ndau wuov daaux nzuonx daaih aengx bueix nqormh mv duqv oc. Maaih camv mienh hnangv nor, yie zuiz ndie camv, camv mienh ninh mbuo mbuox yie hnangv nor. Mv diuh oc, nzauc gouv lamh zingx ndie, nziaamv hlaang nziaamv gaam se meih mbuo se nongc mv diuh. Naaiv yietc diuh hmei. Liuz aengx da'nyeic nyei, taux mv diuh naaiv bun meih mbuo mangc, bun meih mbuo zieqv duqv oc. Mv diuh naaiv se heuc zoux hmei nqaai duan. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh ndau camv. Mv diuh se heuc zoux hmei nqaai duan. Naaiv bun meih mbuo mangc gaax meih mbuo se zieqv duqv nyei fai oc. Yie mingh hei horngh yie buatc wuov ninh mbuo gaeqv daaih mv zeiz. Yie buatc se gaeqv daaih maiv zeiz ninh mbuo se la'guaih maaih deix ninh mbuo gaeqv zuqc dongh diuh, ninh mbuo gaeqv zuqc dongh diuh naaiv heuc zoux hmei nqaai dorn diuh naaiv. Naaiv i diuh ninh zungv liemh go fih hnangv. Ga'naaiv bun meih mbuo mangc dangh i diuh fih hnangv. Mbuo se oix zuqc gorngv taux nongc ndie nor mbuo ganh gaeqv nor se la'sic yaauc, zingx ndie. Gorngv taux mbuo ganh gaeqv maiv duqv nor se mbuo oix zuqc lorz norm dorngx daaih mbuo maaih ninh maaic ndie za'gengh haiz zungv gunv mbuo zungv haiz sienx nyei nor mbuo cingx daaih maaiz. Naaiv bun meih mbuo zieqv duqv oc, diuh naaiv. Hmei nqaai dorn caux zengv dongh diuh nzauc guoqv lamh, zingx zingx nzauc guoqv lamh naaiv se ninh i diuh ninh zungv maaih zengv cuotv zengv buoz daaih nzanc, cuotv zengv buoz daaih nzanc ga'naaiv orqc. Diuh se nzauc guoqv lamh nyei, aengx diuh se dongh diuh hmei nqaai dorn nyei naaiv. I diuh ninh zungv cuotv yiem ndau, yiem ndau. Bun meih mbuo mangc dangh. Aengx maaih yietc diuh naaiv bun meih mbuo mangc dangh oc, meih mbuo mangc dangh hnangv dongh diuh hmei nqaai dorn nor se ninh nyei buoz se yiem doix zengv dongh ndau ninh cuotv norm bung. Naaiv se gorngv taux ninh naaiv yietc diuh hmei orqc, naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. Yietc diuh hmei dongh mv bung ninh cuotv normh, biaa kuaaiv normh nor se aengx daaux ziex mv bung ninh se daaih cuotv buoz, ninh cuotv buoz dongh mv bung. Mbuo mingh hei mbuo, ninh mbuo gatv daaih mbuo mangc, mangc duqv hiuv nyei naaiv. Cuotv mv bung naaiv cuotv buoz aengx hnangv nzauc guoqv lamh se naaiv se cuotv buoz yiem zengv dongh wuov yietc bung. Nzauc guoqv lamh naaiv, ninh juangc wuov yietc bung, yietc binc cuotv normh yietc binc cuotv naaiv buoz. Haaix diuh ninh yaac hnangv nor deix oc. Haaix diuh ninh yaac hnangv nor. Naaiv ninh buoz naaiv yiem zengv ninh normh ciangx, buoz yiem normh ciangx naaiv, ndau lorz haaix, buoz ninh yiem zengv ninh normh ciangx naaiv oc. Yiem normh guaan, normh ciangx, normh ndiev naaiv. Diuh se cingx daaih heuc zoux se nzauc guoqv lamh zingx biaa kuaaiv normh naaiv. Liuz aqv, aengx bun meih mbuo zieqv duqv diuh naaiv hmei nqaai dorn naaiv ninh nyei ndau wuov ga'naaiv siqv nyei. Ninh dongh deix mborqc, ninh nyatv naaiv cuotv deix mbuo heuc zoux cuotv normh nyei nyatv naaiv ninh siqv nyei oc naaiv, siqv nyei. Naaiv yie cuotv daaih yie zorqv zien deix bun meih mbuo mangc. Naaiv ninh faix deix, zorqv maiv duqv zien orqc. Baac se naaiv meih mbuo mangc, la'guaih mangc ninh zungv siqv nyei naaiv. Hnangv nor deix oc, siqv nyei oc. Aengx dongh diuh nzauc guoqv lamh naaiv nor se ninh maiv siqv, ninh yietc diuh ninh zungv maeng nyei. Yietc diuh ninh zungv maeng nyei, ninh maiv siqv. Naaiv mbuo mangc ninh normh naaiv mbuo mangc fih hnangv nyei. Ninh zungv maaih biaa kuaaiv naaiv, yie zorqv diuh daaih caux ndau yie dorh cingx diuh naaiv, meih mbuo mangc naaiv normh ninh fih hnangv nyei. Naaiv yaac guai maaih biaa kuaaiv normh fih hnangv. Maaih kuaaiv yiem dueiv diuh nor ninh, dueiv kuaaiv normh ninh hlo deix. I bung naaiv ninh faix, faix deix naaiv, ninh fih hnangv orqc. Liuz aqv, diuh naaiv mbuo aengx dorh daaih, mv diuh naaiv mbuo im nyei. Naaiv mbuo hnangv nor deix mbuo dorh bieqc nzuih baengx mingh, mbuo nyanc, mbuo seix im, im liuz guonv aav dangh yietc dangh, mbuo haiz aengx haiz nzuih baengx gaamv gaam nyei. Aengx hnangv dongh diuh hmei nqaai dorn nor se kuv gorngv taux hmei nqaai aqv nor se mbuo se dorh bieqc nzuih baengx mingh mbuo nziuc ninh nqaai nyei oc. Mbuo naaiv diuh naaiv mbuo nziuc. Mv diuh hmei nqaai ninh maiv im. Mbuo nziuc nziuc ninh haiz maaih deix mbiauz nqaai nqaai, nqaai mbuo nyei. Naaiv se heuc zoux hnangv nor deix mbuo cingx daaih heuc zoux hmei nqaai orqc. Hmei nqaai ninh maaih ziex setv. Mv deix se heuc zoux hmei nqaai dorn naaiv mbuo oix zuqc zieqv duqv weic laaix hnangv nor, hnangv haaix yie oix zuqc ndau wuov ziux norm video yie haiz buatc mv zeiz haaix lorqc, yie ganh zungv duqv mingh ndau hei buatc mienh ninh mbuo maaiz. Da'yietv yie buatc wuov jaa-miuh ninh mbuo maaic dorngc dongh diuh ndie, ninh mbuo gaeqv dorngc maiv hiuv duqv se Mv beiv duqv se ninh mbuo se zinh ziangx zieqv maiv duqv dongh mv diuh hmei nqaai caux diuh nzauc gu'lamh mv fai se ninh mbuo se zinh ziangx oix duqv nongc nyaanh daaih ninh mbuo la'guaih huonh cungx gaeqv nzuonx daaih maaic bun mienh maaic bun janx oc. Aengx da'nyeic nyei se yie zungv maiv hiuv duqv se mbuo mienh se ninh mbuo zieqv duqv fai zieqv maiv duqv oc. Ninh mbuo zungv, ninh mbuo zinh ziangx ndau wuov daaih zoux saeng-eix nor se ninh mbuo maaiz daaih aengx maaic hnangv se maiv hiuv duqv se ninh mbuo se zieqv duqv dongh deix i diuh ndie maiv duqv. Zieqv duqv nor se ninh mbuo maiv maaiz, gorngv taux zieqv maiv duqv nor se ninh mbuo maaiz dorngc oc. Ninh mbuo zungv maaiz dorngc hnangv naaic se jaa-miuh ninh mbuo dorh daaih hnangv nor. Weic laaix hnangv nor nor yie ih hnoi naaiv yie ziux norm video faaux naaiv gu'nguaaic Facebook, faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv mbuo zieqv duqv taux dongh naaiv diuh nzauc gu'lamh biaa kuaaiv normh naaiv ninh maeng nyei, maeng nyei, caux zengv diuh hmei nqaai dorn naaiv, diuh hmei nqaai dorn naaiv se ninh se yietc diuh ninh ganh nyungc. Ninh cuotv zeiv hlamx siqv siqv nyei. Ninh nyei siam se ninh naaiv mbuo gorngv nyei buoz oc, buoz nyau ga'naaiv naaiv se yiem doix zengv dongh diuh normh, doix zengv normh nyei. Ninh maiv zeiz yiem normh ciangx, maiv zeiz hnangv dongh diuh nzauc gu'lamh nor yiem normh ciangx naaiv. Nzauc gu'lamh se cuotv yiem normh ciangx cuotv naaiv. Caux zengv gorngv taux mbuo mangc ninh nyei, hnangv deix la'guaih huonh cungx mangc ninh normh nor se za'gengh buatc fih hnangv. Dongh diuh nzauc gu'lamh nyei normh caux dongh diuh hmei nqaai nor mbuo mangc buatc se ninh se maaih biaa diuh za'gengh la'sic fih hnangv. Biaa kuaaiv normh, biaa kuaaiv normh la'sic fih hnangv. Normh yietc guei cuotv nyaah nyei. Aengx gorngv taux mbuo aengx mangc zien deix nor se dongh diuh naaiv ninh siqv nyei. Mv diuh hmei nqaai dorn naaiv ninh ndau siqv siqv nyei oc. Naaiv gorngv taux ndau wuov mbuo oix seix mbuo oix hiuv nor se gaeqv daaih mv diuh naaiv ninh maiv im oc. Mv diuh ninh maiv im. Ndau wuov mienh zoux nqaai daaih lorz haaix ninh yaac maiv im. Zoux nqaai daaih ninh maiv im. Aengx dongh mv diuh nzauc gu'lamh zingx ndie, zingx nzauc gu'lamh mv diuh nor se ninh im nyei. Mbuo nziuc maaih deix, deix baav ninh la'sic im caux zengv mbuo nziuc liuz dangh yietc dangh mbuo haiz mbuo nyei nzuih baengx zungv gaam nyei. Mv diuh se cingx daaih zingx nzauc gu'lamh. Ninh gorngv wuov nziaamv hlang, nziaamv gaam, nziaamv junc oc, cholesterol hlang wuov se mbuo se oix zuqc duqv mv diuh naaiv. Hnangv nor oc mienh muoz, laengz zingh mbuo mienh muoz zungv guangc ziex ziangh hoc mangc. Ih hnoi naaiv yie la'guaih yie gorngv daaih nzuqc baav tor ziangh hoc ndaauv deix mbuo liemh nzoih yietc zungv duqv buatc liuz buatc daaih nongc jienv nyei, meih mbuo zieqv duqv ndie nyei, meih mbuo tengx yie like, tengx yie share norm video bun mienh muoz mangc camv deix oc, bun yietc zungv yietc zuangx mienh muoz gaeqv ndie lorz haaix ninh mbuo yaac zieqv duqv oc. Yaac mv zeiz se daaih daan mbuo ganh bun ninh mbuo gaeqv ndie maaic wuov deix ninh mbuo yaac zieqv duqv dongh deix i diuh ndie se haaix diuh se nzauc gu'lamh, haaix diuh se hmei nqaai dorn. Hnangv nor oc mienh muoz, bye bye.